A donghnak na ka halmi kha a biapi. A biapi taktak. Mah khakha khi Kawl news pawl zong nih zeimawzat ka chim mah khakha a dang ka halmi zong ka remind leng ka chim lengmang zei ti si ti. Atu hi September thla ni 30 ah hi a dong cang lai. Kum khat ca lawnglawng si cu. Atu hi thlariat lawnglawng tang cu. 2027 kha zeihmanh ka fiang rih lo. Zei bia hmanh um rih lo. I, i hluttaw ah khan Congress ah kha kan chim than lai. A kan pe lai ma pe lai zeihmanh chim awk a ṭha lo. Mah cu na ka halmi cu ṭha ngai. Atu zong tlawmpal cu ka chim ko. September ni 30 tukum ah a dong lai. Hi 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 zeicahtiah minsen a thutmi cu kum khat ca lawnglawng si. A dong bak le thlariat lawnglawng tang. Cucu pakhat. Cun Kawl upadi ah an ṭialmi cu Kawl ralkap sinah cun a lut hrim lai lo ti kha upadi nih a ṭial chih dih cang. Cucaah cun Min Aung Hlaing le a phoih pawl sinah a kal hrim lai lo. Mah kha kha State Department an kalter sual cikcek a si ahkhan an ca poi ngai lai. A ngah lo. Cun a dang pakhat tu cu khi khongsong pakhat ah vaivun kha bantuk cu US cozah rianṭuan a um kho hrim lai ka zum lo. Cucaah cun nawk ka ti cu sok tikah khan professional taktak in hi bantuk le a sok thiammi kha ṭha te sokter. Ah, uh, atu zong hi Comment i ka vun zoh i hitin hitin ruat hrim hlah u law ti ka duh. Anih cu va pek lai. Kha Hakha khuathar ah cuzat a pek lai. Hakha kan si ca kha Hakha kong ha ceih ko si mu. Pidaw ta cuzat a pek lai. Vei ah Cawbuk ah cuzat a pek lai, KC sang ah cuzat a pek lai, khuahlun ah cuzat a pek lai, khuathar lei ah khan kha bantuk a si hrim lo. Meti tu caw tua, ti tu phawsa, sok a hau theimi nih. Amah belte US nih a zoh dingmi tu cu pek phu an sim si lo. Hi hna hi kha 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 ṭha te zoh rih lai. Cucaah cun aa sawkcia khua ṭha. Khi a tlawm bik 121 a si tikah 150 zong si kho, 200 zong si kho. Amah belte kei ka phangmi tu cu kan sok lo i 121 hman kha kan sok lo a si ah khan cun hmai kum ah 2020 budget caah cozah nih kan pekmi zat hman in an hmang dih lo i a kan ti kho. Cucaah cun sok cio ko u, sok cio u. I aivuan lei kong kha cu ruat dul hlah US phaisa hi a vaivuan kho lo. Piak te hman khoi ka dah ka ani can thei cu.